Ya, obrigadu, boa tarde ba ita hotu. Ohin ita hasoru amu husi parókia 16, ne'ebé mak sira hamutuk iha ekipa mai halo vizita iha Timor-Leste. I liuliu amu sira-ne'e maka durante ne'e fó apoiu espirituál, morál, mentál, i mós bainhira timoroan sira kuandu presiza iha Koreia. Sira-nia fatin, sira-nia parókia, mós hanesan sai fatin ne'ebé maka timoroan sira hasoru malu. La'ós de'it mai misa, mai kanta, maibé mós hasoru malu ho timoroan sira, ko'alia sira-nia ideia, sira-nia problema. I durante ne'e sira sempre atende problema saida de'it maka timoroan sira hasoru, inklui problema pasaporte, problema moras karik, problema relasaun, problema família karik, ou mós problema sosiál sira. Tanba ne'e, o Primeiru-Ministru ohin ne'e hasoru, i antes mós ha'u bá vizita ne'ebá, hasoru timoroan ne'ebé ke iha União Trabalhadores Timoroan iha Rio, i mós liuhusi SEFOPE, hamutuk ho ne'e, liubá mós Sekretáriu Estadu SEFOPE bá ona vizita ne'ebá, ko'alia ho governu, ko'alia mós ho setór privadu sira, kompañia sira ne'ebé ke fó servisu ba timoroan. Koreia, ita hotu hatene, sira mós iha situasaun sira ne'ebé ke difisil iha tempu uluk. Sira oferese sira-nia an ba servisu iha rai-li'ur, para haruka fali osan mai Koreia, para dezenvolve Koreia iha situasaun ne'ebé ke difisil. Tanba ne'e, ohin Koreia nafatin iha chamamentu, nafatin iha fuan ba apoiu nasaun balu, inklui Timor-Leste, apoiu solidáriu, apoiu hanesan fraternidade umana ba rai barak, inklui Timor-Leste. Tanba ne'e maka amu sira ohin bele mai ne'e, sei hasoru mós kardinál, sei hasoru mós líder hotu-hotu iha ne'e, para atu rona sira-nia hanoin, no mós hato'o difikuldade timoroan sira ne'ebé ke loroloron hamutuk ho sira. Hanoin primeiru, ha'u sei fó tempu ba xefe delegasaun, para atu hato'o iha fuan. Good afternoon, everyone. We are coming from Korea, from Episcopal Commission of Pastoral Care for Migrants, representing all dioceses of Korea, visiting here in Timor-Leste in order to know more about your culture, more about your people, where we are encountering in Korea. I would like to express great gratitude for welcoming us as delegation of Korean Catholic Church. A while ago, during the meeting with the Prime Minister, we enhanced our solidarity, our fraternity, and we promised each other to continue this network in order for your people in Korea to grow and to live with special dignity as brothers and sisters in Christ Jesus. Truly, on behalf of whole Catholic Church of Korea, we would like to have you in my home country, Korea, with oneness, with fraternity, with love of Christ. Thank you very much. Deskulpa be, ami oportunidade atu